Abu Payah Basi tiep thon geujak, akan pae ju-ju. Peuseumate bacut deungoe. Oh, ya inoe, inoe, oh. Geubeuet inoe. Bèk gam paké keunoe. Geubeuet keunoe, ya agam-agam geuseumeubeuet. Ya agam-agam guru-guru beukompak. Bèk meucre-bre, bèk na guru lapan droe na peuet boh keulompok. Teuh keulompok droe. Nyang peureté jép kupi coloteng, coloteng. Nyang peureté bak kulah, bak kulah. Nyang peureté com balèe, com balèe. Hanjeuet, bloe kupi balèe duek sama-sama, idéh tamusyawarah. Na ureueng lapan droe, na lapan boh keulompok lagèe partai Yahudi. Beusama. Ka kupeugah cit keu droeneuh. Ka. Ureueng jameun neukalon pakiban cara geudidik tanyoe lé mak teuh kan. Mak tanyoe geudidik tanyoe hana geupeurunoe tanyoe paké. Hana geupeurunoe tanyoe meulhö. Hana geupeurunoe tanyoe ceumeucue. Sabe-sabe geukheun lé mak teuh beumeutuwah, beumeubahagia, beumalem, beukaya. Apa adanya pakai nyampur péng. Ha, jok bacut sapo. Neujok bacut sapo seudeukah, bèk meukeukèe anseb ma. Apa kan buka? Jok seudeukah bacut sapo. Ka. Neukalon tanyoe jameun kan pakèk bèe-bèe nyang na mantong. Tanyoe jameun neukalon teuh geubom hiôk lé mak teuh ka that-that teuma mi meukan keudè geubloe kan. Mi makan geubloe keudè geupeuduek lé mak lam plôk nyang geupeusoh lé mak teuh tinggai teuh peusoh lé mak teuh ka leubeh. Teuh leubeh ro keunoe bak kaca geukheun lé mak tajam. Keunoe ka plueng mi hiôk, oh. Ka plueng tanyoe keunan. Nyang ka geubeuet kaca minyak angén lé mak geuboh bak ulèe. Nyang awai trok tanyoe kadang dua ngabang lhèe teuh kadang. Nyang awai trok ilé trok keunoe ilé. Leubeh mi makan. Hareuta that beulanoe dum peureté geuboh miôk lé mak geuh nyan. Apakah hana lé, ka milenial, ka lagak-lagak apakah. Apakah ka teurimong hasil sagai, nyang pak kamoe sabab. Nyoe tanyoe ka peureté geuboh miôk lé mak teuh mandum mang kacang, kaca minyeuk nyan kan. Geubloe minyeuk makan, minyeuk nyan lé mak teuh minyeuk, minyeuk eungkôt. Tero bak kaca geukheun lé mak, "Hai nong, keunoe ka plueng, ka geuboh miôk." Plueng tanyoe. Geupeuduek miôk lé mak bak ulèe kaca geupeuduek, ilé keunoe lam geulinyueng. Ka leubeh. Nyan kiban cara geudidik awai, hemat awai. Kalon awai geupeugah lé mak teuh, "Hai nong, tanyoe bèk taéh ileuen maté ma teuh geuh kan." Na peugah lé mak droeneuh? Oh. Geupeugah lé mak teuh jameun, "Nong, bèk kaéh ileuen maté ma keuh." Padahai dak hana taéh ileuen ka maté cit mak teuh. Nyoe droeneuh nyang ka meuninggai-ninggai mak, na hana éh ileuen ka? Tapi meuninggai cit kan? Maté ma bak seumeurah. Bak geuuet bajèe tanyoe taéh ileuen. Bak geuseumeurah ma teuh geusipat jaroe ka panyang nyoe. Hai sabe-sabe geusikat. Na meusibuleuen teuh geusipat ka panyang nyoe. Geukheun lé ma, "Peue ka panyang jaroe lôn?" Hai panyang ma. Bajèe aneuk sabe geurah. Ha, neukalon ureueng jameun. Han geubi éh ileuen maté ma kan? Han geubi duek rinyueng meurapuk peugah kan? Ya, droen tantong uroe nyoe hana neuduek. Padahai pane meurapuk, rinyueng jameun, rinyueng Aceh, nam siplôh neuk rinyueng, meunyoe taduek yub, ureueng jameun hana luweue. Padahai pane meurapuk. Ureueng jameun hana luweue, ureueng tuha-tuha jameun. Nyoe ureueng inong ék cit hana luweue, ju deuh ju bintang buleuen. Ah. Tanyoe geupeurunoe lé mak di jameun. Han geubi duek-duek yub rinyueng. Tanyoe geupeurunoe lé mak di jameun, kalon jameun geupeurunoe lé mak. Meunyoe maté mie, kadang-kadang geupeugah lé mak, meunyoe ka pupok mie bak jalan, geuyue bungkôh ngon bajèe salang kan. Geuyue meuseudeukah ngon sira. Ha, neukalon cara geupeurunoe lé ureueng jameun. Beurati lheueh musibah khanduri. Nyang keujeuet tanyoe trok bak lheueh nujoh payah khanduri bèk ôk. Mie maté geuyue khanduri lé mak di jameun, pulom ureueng maté kan. Mai peugah lé batak, peugah lé awak-awak lom nyoe, hana payah khanduri, hari bid'ah nyoe, bid'ah nyan. Hana lam kitab, hana lam hadis, hana lam ayat, hana lam ijma. Makah na. Hana nyoe hana jih, kan ka deungoe teuh ma geupeugah kon. Arayeuk kah hana nyoe hana jih. Lagèe nyan jih. Nyang jameun uroe jih geupeugah lé mak, meunyoe maté mie bak jalan, kadang geuyue cok lé mak teuh geuyue bungkôh ngon bajèe kan, geuyue tanom kan, geuyue meuseudeukah ngon sira, ya agam-agam geuyue balot ngon bajèe seulang, ya inong-inong geuyue balot ngon bajèe geutang. Nah, hana bajèe geutang. Nyang na bajèe salang. Meunyoe tabalot ngon bajèe geutang kon maté mie, udép lom. Lheueh tabalot mie, ikheun lé mie, "Ini kok lembut sangat ini? Di mana aku berada?" Han kalon, ka beda ureueng jameun ngon inoe. Trok bak mie maté geuyue khanduri. Ureueng leubeh. Maka jih droeneuh na maté mak, maté meuninggai yah, meuninggai mak, khanduri sampoe trok nujoh, ya eu teungku, yue beuet siasi, na deungoe. Meunyoe na lakoe teungku leubeh gét, meukawen ngon teungku, ya inong-inong nyoe, bék ka meukawen ngon teungku, meunyoe na soe tem. Kadang hana soe tem, kepada beugét. Hana jodoh ngon teungku, ka keu meukawen soe nyang na, dong. Teuma agam bismillah aju. Peugah, maka dah hana soe tem. Meunyoe na soe tem leubeh gét teungku kan. Meunyoe teungku seunang bahagia teuh meusé contoh keu nyoe. Umi nyoe uroe nyoe malam nyoe peurumoh Abi Daniel nyoe ureueng pane kan. Ureueng Bukét Jok ah. Ureueng pane. Ah, padahai meusé bunoe rak ureueng inong mantong mak-mak gobnyan trok malam nyoe keunoe kan. Mak gobnyan, mawa gobnyan, macut gobnyan dari deh keujak keunoe bangga seunang bak kalon dumnoe ureueng kan. Nyang ka jih aneuk neuh droe nak jok beuet, nak ina meurumpok teungku saboh, bèk teungangak-teungangak. Bèk tueng meulintèe, awak treun bak daka, kah na göt. Göt. Kah na göt, göt. 12 jeuem lam ie sigam nyan. Watèe teungoh aneuk aki mantong ka lagèe asam sunti. Hai göt, kah na göt. Lôn na kheun kawan bi. Kan kèe beuo kheun-kheun jeuem daleh. Lawét nyoe hanjeuet takheun barang abu, karena makan deh, teupeu hana mangat ka. Nyoe keu polisi hanjeuet takheun. Lawét nyoe polisi hanjeuet takheun, HP beu raya, 4 HP beu raya, 4 HP nyoe. Peue jameun tapeurato gaya-gaya awak Abu Muhammad Dewi jameun geukheun keu polisi, 3 buleuen barô jiteupeue. 3 buleuen barô jiteupeue polisi na geukheun. Lawét nyoe hase HP beu raya empat. Ha? Hanjeuet takheun keu polisi ban teubiet, ban tateubiet keunan bak ulèe teutuek, ihôi lé polisi. Tatanyong ihôi, seudeukah cok di. Deh, maka jih lôn hana kheun sagai keu polisi, keu han. Ha, hana kheun keu. Lôn dak na péng lôn pak na kheun keudroe meunan. Hana kheun keu. Kupeugah sagai beuniak beuet. Kupeugah sagai beugeuakai neuh. Ubé item patéh. Ha, item patéh kakap. Ubé item. Kiban tapeugah ma? Dah hana kuturi lôn bak droeneuh kon cara keu nyoe kon. Cara rot Islam sagai bèk pike pih droeneuh nyoe teuk kuturi bak hana. Lôn cara rot droe rot Islam sagai. Dah huköm ureueng chik ngon droeneuh. Lam kuturi meusidroe tan kuturi guru inoe lôn. Lôn nyoe lôn lampu kuteutap panitia sagai. Ka. Jadi, nyoe keuh nyoe udép jih. Nyan kalau ureueng jameun cara geudidik tanyoe ka lagèe nyang geupeugah kan. Ha, tanyoe uroe jih jameun that-that droe mi, oh, tanyoe hana jiteupeue jih. That tanyoe nyoe uroe jih meunyoe peureulèe adék bayi saboh, adék bayi saboh bak kapai tanyoe kan. Nyang peureulèe-peureulèe duek ikeue majalah majlis taklim sirum tadi nyoe. Pak yai teuhôi keu batèe, po kapai that-that kamoe nyebut, po kapai na. Teubiet bak leuen kapai, ka tiep adék keu lôn saboh. Awak droe peureulèe hôi bak kapai tu ka? Ya, geupeurunoe lé mak tanyoe jameun. Pakon aneuk miet bèk laén that pikeran. Ah, teubiet rumoh jih lom. Kapai ka tiep adék lé dua boh. Iji dua boh lakèe. Ah, teubiet rumoh jih rumoh blang lom. Iji lhèe boh lakèe. Kapai, lôn lhèe boh ka tiep adék. Lhèe boh lakèe. Geudeungoe lé supir kapai teungoh geusampôh dai tangen. Ai supir kapai yub inoe paji teungoh geusampôh dai tangen nyoe. Ai ka yub supir nyoe. Ha. Teuhôi kapai ka tiep adék lôn saboh. Geudeungoe lé kinet kapai teungoh geurhah beulangong. Ah, karena inoe mandua, kinet pih inoe, supir pih inoe. Geukhém dua geuh. Geukheun lé supir nyang teupeue peugah. Hai lakèe adék lôn. Ayo peureulèe adék bak kapai tu kah? Na dua-dua buleuen, lhèe-lhèe buleuen ka na adék teuh saboh. Adék agam, na lahé saboh. Teuh udah pike biet-biet teuh lé kapai. Tatanyong bak mak, "Mak, ka na boh adék, Mak?" Bukan lé mak tanyong, "Asai itiek lé kapai beuklam." Tanyong dah patéh. "Mak, boh adék kapai beuklam." "Mak, pajan ijak, Mak?" "Beuklam teuh teungeut ka." "Rata itiek, Mak?" "Rot bubong." Lé mak tanyong, "Rot bubong?" Man hana teuha bubong, Mak. Ka geuék abu keu bunoe beungoh gak peudah. Ka geuék abu gak peudah bunoe beungoh. Ikheun lé aneuk geuh lom, "Mak, kulakèe lom keudeh jeuet." Bèk. Bèk kalakèe lé, kapai ka hana lé oli. Ha, lé kalon kiban ureueng jameun, ya kan? Beda that ngon ureueng nyoe. Ureueng hana peureulèe lé aneuk miet PPJ, HP sapo-sapo bak jaroe. HP aneuk miet sapo-sapo bak jaroe, Facebook sapo-sapo, WA sapo-sapo, Twitter sapo-sapo, Fosback, Foscan, Fosmark. Dah depu dah. Aneuk miet ka jarang-jarang lam nyoe. Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun that-that ubé-ubé nyan geumè kudèe tanyong lé abu, geuikat itangen ukeue, geuikat aki ukeue lam kas. Oh ya, ubé-ubé ureueng jameun. Teuh geumè kudèe di rayeuk atau kudèe di ubit, geupeuduek sicuek, geupeuduek karèt dikeue, geuikat aki ukeue lam kas. Geuwéng geumè kudèe keudéh, teutrok bak keudè geusadeue bak binéh, hana beutôi-beutôi. Geusadeue bak binéh keudè, hana beutôi-beutôi. Geujép ju kupi ngon troe geuh. Ikheun lé gob, "Hai wa, sigom bak tangen." "Oh, nyoe." Teuh geujak ploh ka mirah aki-aki. Hana ploh lé, bloe ju ié mirah saboh, duek likot woe lom. Teuh trok u rumoh ka hanjeuet trok lé, aki meuikat, ka mirah, ka geudhôt lé ma tanyoe. Keupeue ka seutôt ayah, kan ayah cit brok akai peureté ikat kah, ha. Abak ayah tanyoe geuikat jameun. Aneuk miet jameun beda ngon lawét nyoe. Aneuk miet jameun, maté item sôk rok. Nyang agam-agam beureuté that-that kamoe awai nyang teuh-teuh jak koi gula nyang hana luweue rok jih kan. That-that aneuk abang-abang droeneuh, adoe-adoe droeneuh kan. Hana luweue rok pih jeuet. Nyang lé gob teuh kudèe hai pakon rok, ha? Hana luweue lé geujok lima lôn rok aju, jeuet cit. Lawét nyan hai teuh ka carang-carang aneuk miet lawét pan miet ka gleh-gleh kala. Pane na? Aneuk miet jameun that-that hana luweue. Aneuk miet maka hana luweue bandum. Teuh geupiôh lé ureueng tuha jameun kok ya aneuk miet teuh hana luweue. Teuh trok bak simpang, trok bak puak bidu hana luweue. Geukheun lé ureueng gampông, "Hai! Hana ka luweue kah? Hana yo kan? Kobon tu." Lakèe kobon. Ai, au geukheun lé ureueng tuha, meuhana luweue lakèe kobon kan? Iplueng iwoe bak mak jak peugah, "Mak, mak, wak geulakèe kobon lôn, mak." Oh, ka luweue. Nyang keujah hana, anjir, hana luweue, keu lé mak dia, tok leh beurangkat, tok luweue. Ka tok luweue. Aneuk miet lawét hase lé. Banda geureutak jih, "Hai! Hana ka luweue kah? Kobon tu!" Itu jih, kobon droe. Lagèe kon nyoe. Itu nyang ku peureulèe mantong. Ya kan? Beda ngon aneuk miet jameun. Aneuk miet jameun nyoe pi rukok ka peugah geupiôh lé ureueng jameun. Hai ka piôh-piôh rukok ka, ha? Ah, na ya ka teukoh boh pakèk baci. Ka ngon bah jameun. Peugah lé ureueng jameun nyoe aneuk miet pi rukok, koh boh baci. Aneuk miet jameun kok yo koh boh baci karena pakon? Ti takot koh kon bak ujong tau, uram-uram koh. Ah, karena baci ka yo ji. Binoe mata ka. Aneuk miet ka yo. Peugah aneuk miet, kok yo koh boh baci ni. Hai piet lé rukok jameun. Takheun bak jih, "Kau peugah pi rukok, peugah bak ayah keu deuh." Yo, iplueng ju peugah, yo, peugah bak ayah. Lagèe nyoe teugeureutak aneuk miet hase ban teupok lam bilék pi rukok atau bak keudè peugah, "Hai, keupeue pi rukok?" "Kupeugah bak ayah keu deuh, hana keuneuk." Itu jih, "Lôn rukok yah kubi." Bak jih rukok yah ibi. Ha? Aneuk miet jameun geupasoe lampang lé yah até pi rukok. Ayah lam hana ka geulôb droe lampang. Tinggai aneuk i luwa. Makajih kupayah. Nah, hana bak pesantren didik aneuk miet. Nyoe keunoe ajoe aneuk miet. Na deungoe po? Ha, beumalem, beucarông, beujeuet peugah haba, beujeuet iduek ikeue, beujeuet iduek lakoe aneuk miet, beujeuet keu teungku, beujeuet keu iwoe yub, beuhase idang imum teuh droe maté. Nyoe keuh harapan mereka di agama nyang na uroe nyoe harapan pada mereka. Nyang ka jeuet teungku, ka jeuet keu teungku. Nyang mantong i pesantren, riwang pesantren lom, bèk lé woe-woe. Bèk lé thon ka jak duek gampông beujeuet keu guru sinoe. Bèk lé, woe, jak beuet lé beuyakin. Beuet lé beuyakin, beuseumeubeuet Mama Hali sideh daya. Beuseumeubeuet nyang anah-anah daya. Nyang ileumèe-ileumèe lipéh-lipéh gampông, woe hormat teungku inoe gampông, hormat ureueng chik inoe gampông, hormat ureueng gampông inoe gampông. Bèk na beuet 4 thon idéh teuh woe ka lagèe ulu seudong. Soe nyang meurumpok coh? Beuet 4 thon. Uroe keu adan. Adoe droeneuh. Bèk embong that aré neucom jaroe ureueng tuha bèk oh. Biarpun kon teungku, hormat ureueng gampông. Bèk asai ka meurumpok gob ka lagèe ulu seudong, teuh madrasah lagèe nyoe baroe. Lagèe nyoe baroe. Bak nyang meurumpok bicom jaroe teuh lé gob. Nyoe ngon kèh habéh kham. Neuhoreumat keu ABO. Nah, nah. Kawé. Jadi, yang inti jih daripada persoalan hidup, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Maka cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini penuh pertanggungjawaban. Allah neuhisab geutanyoe di ala kulli halin, di ateueh tiap-tiap hal yang pernah taudeb di sinoe donya. Tanyoe kriet neukira lé Tuhan uroe akhirat. Tanyoe murah até geukira lé Tuhan tanyoe uroe akhirat. Tanyoe dermawan geukira uroe akhirat lé Tuhan. Maka jih lam udeb nyoe usahakan beuna manfaat keu ureueng laén. Sebaik-baik manusia adalah yang bisa memberi manfaat untuk orang lain. Ka hana manfaat keu ureueng laén, tausahakan lam udeb nyoe bèk ipok pangkai mantong ka jeuet. Na deungoe? Bèk ipok pangkai mantong ka jeuet. Abu Paya Pasi ka lheueh neukirém gurèe keunoe, keunoe Abi untuk neupeuudeb agama Allah di sagoe nyoe peuramé. Nyang tokoh-tokoh sagoe nyoe pih hormati, beri apa yang bisa diberi, dipersembahkan untuk agama Allah. Yang kira-kira na leubeh harta, wakafkan untuk agama, wakafkan untuk masjid, wakafkan untuk meulasah, wakafkan untuk dayah. Nyang na aneuk miet, ya jok aneuk miet u dayah. Na deungoe? Beurangkaho jih neujok. Upaya Pasi pih jeuet, meusti nyoe nam dagang inoe, inoe jok ilèe. Nyoe hana nyang ka kadang hai inoe, Upaya Pasi pih jeuet, u Samalanga pih jeuet, u Huta Krueng pih jeuet, keudeh bak lôn pih jeuet, u Meurasa na kupeurunoe peurato-peurato, bèk teungangak-teungangak. Beurangkaho jih ajoe aneuk miet, lôn hana meusalah, nyang bèk neuajoe bak aliran sesat, na deungoe? Beurangkaho jih, droen pih beuna beuet, droen na beuet inoe. Nyang macam-macam teh nyoe pura beuet. Senin, pat. Inoe, soe seumeubeuet? Abi Daniel, poh padub? Poh 2 sampai poh 4. Na jok seudeukah. Dia jok seudeukah ka leumoh. Padub sapo jok? War bèk kah? War bèk po juga? Bèk, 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 war bèk meuda jok. Beuka teungku, teuh geutré balèe, geu ureueng awai teubai. Teuh geuteubiet, teuh geuteubiet u keudè teungku, teuh leuga pan woe teungku. Woe awai teubai, ya. Mampaka ka teuh agak, aku lampek u luar bèk mandum. Jadi, nilai jih kon bak seudeukah, nilai jih bak jak beuet. Ya agam-agam pih jak beuet, tokoh masyarakat pih jak beuet. Ngon nyan akan beurubah. Ngon dakwah nyoe hanté, ngon dakwah ngon geuriyeue ureueng sagai bak keubaikan. Nyang meusti bunoe geupeugah huköm tika lé Abu Paya Pasi bunoe kan, Abu Paya Pasi bunoe kan. Makajih lôn han kupeugah huköm pertama bicara kutanggong. Nyang keudua dak lôn peugah han patéh that keu neuruang silom Abu Paya Pasi na teuh kan. Bèk hék droe dua kan neuruang sigoe keudeh ju. Kana dak kupeugah lôn han patéh sidroeneuh. Ha ka? Dak ka han patéh eungkot, eungkot, eungkot noh na lam krueng ka. Han patéh ka? Meunoe cit abah lôn hai cupo hai. Meusti huköm han patéh bak lôn, dan bèk patéh leubeh göt. Huköm nyang peureulèe rayeuk na tanyong keudeh bak Abu Paya Pasi, bak ulama na tanyong, na jeulaih, bèk meuwat droeneuh. Huköm lheueh geutaleuek lakoe neuh lhèe, geukheun lakoe neuh 1000, keudeh na tanyong bèk tanyong gampông. Deungoe? Jadi lôn kupeugah untuk keu jak beuet mantong, nyoe agam-agam nyoe, jak beuet na beuh. Beuyakin jak beuet, beucarông. Bèk teungangak-teungangak i gampông. Nyoe guru-guru nyang ka na-na seumeubeuet bacut, tèe-tèe uroe nyang watèe-watèe luang. Mita raseuki dak na beuet-beuet kubu, kubah péng-péng beu. Bèk gak bloe lé sipatu. Bloe lé sipatu gantoe lé casing HP nyang leubeh rayeuk RAM bacut. Mita HP, iPhone nyang leubeh meuhai bacut, kubah péng meukawen woe teuk. Ha. Kubah péng untuk meukawen. Mita péng beuyakin. Nyang ka na-na, nyang ka lheueh meukawen, nyang ka lheueh meukawen guru-guru kadang-kadang nyang meuka-meuka sinoe bèk rayeuk benci, bèk rayeuk dengki. Teuh geuduek inoe geuusahakan nyoe dayah, nyoe dayah milék bersama, keureuja beu ikhlaih ilèe, singoh meu'oh keudroe geubri Tuhan. Adak pih ata gob tausahakan tabangun beusaban lagèe ata droe ateueh. Kadang-kadang na keuluwarga nyang tinggai sinoe bak dayah Abi Daniel kadang, nyang keuluwarga ureueng inong, bèk gabuek-gabuek. Teuh geumeukat han lagot, geumeukat beugöt. Bèk han geumeukat han lagot, teuh han ibloe lé aneuk miet ka peugah, aneuk miet ka han geubri bloe lé guru jih bak lôn, tinggai bada lôn mandum, tinggai somai lôn mandum, kadang somai lagèe èk manok neupeugöt. Aneh lagot. Peugah teusalah gob. Bèk paké-paké. Kadang na umi-umi tinggai sinoe, umi muda-muda, bèk bagaih that bingèe, bèk lipéh that ngeulunyueng tanyoe, tanyoe udép sama-sama, bèk paké-paké. Mita péng beuyakin, nyang galom-galom meukawen nyoe, mita péng beuyakin, tu tameukawen droe uroe teuk. Pat nyang na mita péng, nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, mita péng beuyakin, jak jok beuet aneuk miet pesantren. Nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen na, jak jok beuet aneuk miet pesantren. Beucarông jih beumalém jih, teuh uroe geujak keureuja, papa nyang jeuet bak-bak bangunan keureuja aju, seumamprot-seumamprot tagob keureuja aju. Kan ka lheueh peugah baroe kon, bak-bak bangunan biarpun gaji 100 keureuja aju, biarpun teuh tahi idong seupôt seumén iteubiet lam idong teuh. Nyoe hi halan tima. Ha, siga-siga minggu ka jeuet neucor nyoe renyun. Keureuja beuyakin. Mita péng beuleu, beukaya, jak jok beuet aneuk miet pesantren. Bèk geutanyoe lahé geubri aneuk miet lé Tuhan, teuboh aneuk miet gara-gara jak lahé bak geutanyoe. Di meulahé bak ureueng laén ka jeuet keu ureueng gurèe. Nyoe lahé geupeulahé bak geutanyoe lé Allah. Geupeulahé bak geutanyoe, geutanyoe yah meutatutho nan droe teutan. Mugreb mantong geu leumo lam paya. Mita péng beuyakin jak jok aneuk miet pesantren. Malém si aneuk miet biarpun yah kon teungku. Malém aneuk biarpun ma kon teungku, kon umi, gadôh neuh. Droe umi that kon kah? Kon kah? Malém aneuk neuh jak jok pesantren aneuk. Ya agam jak jok, ya inong jak jok, nyoe inong nyoe jak jok. Beuet, beuet, biar beuet, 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 beuet yakin. Na kadeungoe? Nampu gampông duek jaga mampu dan. Beuet lé yakin. Singoh meu'oh keudroe geubri Tuhan. Nyang gampông-gampông yakin beumita péng beuyakin. Ya meu-ue, meu-ue. Ya jak u laôt, bèk deuk aneuk gob. Bèk deuk aneuk miet. Bèk lheueh meukawen bu aneuk bak ma tuan. Bèk lheueh meukawen bajèe aneuk bak ma tuan. Beuyakin tanyoe bacut beujumot, bacut keureuja. Ka hana peue laén geucue ata tuan geuh. Ha, deh. Alhamdulillah. Ka jeuet meunyoe inoe, kana lheueh hana trép-trép kupeugah bah. Ha, sijeuem ka sijeuem teungoh ka sép, ha. Peureulèe trép-trép, enteuk meusén neukheun droe han teungoh, ku teungku bèk na meujaga ngon lôn. Kira-kira, han teungoh ka mawai that teungku, han teungoh ni, aneh ni wan meujaga ngon lôn, enteuk bèk na jaga ngon lôn, até lôn. Ha, weh, pajan-pajan kadang-kadang na neulewat Meuraksa, kadang-kadang na neuta linto keudéh Meuraksa, neupiôh bak lôn bak jalan layang keudéh barôh mi beuh. Nyoe inoe lam kawan nyoe na wali-wali santri nyang jak beuet keudéh, pat Teungku Haji pih na di ateueh balè, aneuk geunaih deh di Meuraksa. Jadi kadang-kadang umi na lewat-lewat keudéh u Meuraksa, u Pidie Jaya, neupiôh bak lôn nak kujok adèe-adèe saboh. Hah? Biarpun lôn hana kupeugah adèe, lôn teuh uroe ku adèe-adèe droe keudroe ku. Ah, keu adèe keudroe saboh kan kupike kan? Ah, neupeugah han teuk lôn nyoe Teungku Muhammad, ata nyang bak dayah Abi Daniel di meunasah peue? Keudè Blang Royan nyang droen dakwah malam nyan. Maka nyang lôn teuk pan duek cupo, na gaya yue tinda nyang teungak ngak nyan. Dipeugah han teuk droen beuh. Ah, teuk keudéh kujok adèe-adèe saboh. Jok seudeukah keu lôn 50. Alah ba lôn 25. Eh? Ah, ya agam-agam. Jak keudéh sigaga beuh. Jak keudéh sigaga, jak pajoh adèe rayeuk sabe sigaga. Gadoh pajoh adèe ubit sabe inoe. Ah, ya agam-agam kadang-kadang pat empok lôn guru gurèe-gurèe, payah empok lôn neutegur. Neusapa lôn, kadang-kadang lôn hana lôn sôk kupiah mirah nyoe. Lôn jareueng-jareueng lôn sôk kupiah mirah nyoe, Umi. Karena kupiah mirah nyoe kupiah uroe rayeuk sagai. 17 Agustus, 12 hari Rabiul Awal, tahun baru, tahun Hijriah, uroe-uroe rayeuk lagèe nyan sagai lôn sôk kupiah. Meunyoe kupiah uroe biasa, hana kusôk kupiah nyoe lôn, kupiah biasa kusôk. Pat-pat nyang meurumpok lôn, neutegur, neuhôi lôn, neupeutaba kupi keu lôn, biarpun lôn bayeue. Jadi ya, inti daripada hidup adalah fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, cari bekal olehmu sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan hidup yang Allah pilihkan kepada kita hari ini adalah jalan yang paling mulia Allah berikan kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad. Tanyoe beuruntung neubi lé Allah. Lahé di ateueh umat Nabi Muhammad, umat paling mulia, umat paling bijaksana, umat paling bagah. Taudeb ngon tamaté sampai yaumil ba'si. Umat awai dumna meuribèe ka udeb lam u likot nyoe, ka cukôp treb bak geupreh kiamat kon. Umat Nabi Muhammad lheueh geuudeb nyoe neubi lé Allah sampai u alam barzakh, lheueh nyan ka kiamat donya aju. Bagah meurumpok keudéh u yaumil hisab. Tanyoe bahagia udeb di ateueh ka neubi lé Allah di ateueh umat Nabi Muhammad. Makanya, berpegang teguh di ateueh agama nyang ka neukeubah lé Rasulullah. Al-Quranul Karim nyang ka Rasulullah, mukjizat Rasulullah paleng rayeuk. Uroe nyoe neuteurjeumah atra nyang lé ulama-ulama. Hana lé ulama tuha ka tabi' tabi'in. Hana lé tabi' tabi'in ulama mutaakhirin. Hana lé ulama mutaakhirin kadang na tinggai ulama zama'in. Ulama nyan kadang-kadang hase geujak keunoe sabe, Abu Pia Pasi hase keunoe sabe. Abu Kuta Krueng kadang-kadang ka tuha, Abu Tumin kadang-kadang ka tuha, tinggai gege Abi Daniel, inoe neucok ileumèe, na deungoe? Ha, teuka sangkeng that baru neuriwang keudéh bak pong, na deungoe? Ya, lagèe nyan. Insya Allah, deungon neumumat nyang lagèe nyan, droeneuh geutanyoe bandum akan bahagia, akan mumat pong, akan menjadi ureueng-ureueng nyang neutueng lé Nabi sebagai ureueng nyang bermazhab deungon mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Teukeudi na aliran-aliran laén nyang kira-kira laén nyang hantom neudeungoe barokon neuseutôp ilèe. Ipeugah lé gob na doa untuk afai nyoe gadôh untuk peulawan nyang bèk lé na afai. Karena droen kalon bayeue utang bèk lé po awai that. Mantong tinggai tangen inoe donya, mantong tinggai bengke inoe donya, bèk na fa nyoe ipo ju keudeh tinggai bengke-bengke di inoe. Tinggai honda-honda, tinggai becak-becak inoe. Ha, bèk lé afai tu nyang po keudeh, han tinggai tanoh blang inoe tu, eh. Ha, ka jeuet. Jadi, teuma bak Allah, tanyoe bahagian daripada ureueng-ureueng nyang patéh tarekat gurèe teuh. Gurèe teuh uroe nyoe adalah ureueng nyang geubi tarekat keupada geutanyoe. Até-até ka hana muphom lé bah syariat, riwang bak gurèe. Abu Kuta Krueng mantong udép, Abu Tumin mantong udép, Abu Paya Pasi mantong udép, abu laén ramé, Abu Mudi mantong, Abu Walid Nu mantong. Nyan mantong tarekat nyang tacok taamai tanyoe di Aceh. Insya Allah, geutanyoe neubi lé Allah seulamat dunia dan akhirat. Terima kasih banyak di atas segala apa yang anda muliakan saya. Insya Allah menjadi amal jariah bagi droe-droe dan geutanyoe bandum. Insya Allah pajan-pajan ukeue lom tameurumpok teuma meunyoe na panyang umu Allah bi. Amin ya rabbal alamin.